Salut tout le monde, aujourd'hui avec ma soeur sur un jeu de bateau qui s'appelle Essayer de survivre. En vrai, je sais pas c'est quoi le nom. Ben ouais, on est avec ma soeur, il faut construire le meilleur bateau pour s'ouvrir à En vrai, faut juste construire un bateau. Il faut essayer de survivre avec toutes les bons là. Ouais. Tu sais, avec les roches, tout ça. Ouais. Et ça comme ici, il y a des roches là, mais ça va être encore plus compliqué. Mais ça fait quoi si on touche l'eau quand on est ici? Ah, ben on parle non, mais quand on a essayé de... Okay. Ben, les lingots de fer, ben, les lingots, ça sert de avoir des coffres. Et avec, si on a 5 or, ben, on peut ouvrir un coffre et on va gagner des objets pour construire notre bateau. Ah, intéressant. Et aussi, ben, on va essayer de construire notre bateau là en ce moment. Comme qu'est-ce qu'on va faire là? Donc, qu'est-ce que tu veux que notre bateau soit? Comment? Ben, moi j'aurais plus pensé faire une plateforme ou comme un bateau. Je sais pas. Un bateau normal, genre? Mais ça serait dur. Moi, j'aurais juste fait genre une plaque avec genre toute un peu protection. Ouais, et avec au milieu. Ouais. Ah, non, j'ai une bonne idée. On fait une plateforme. Après, on fait des tours là à côté, à chaque point. Et après, on met un drapeau au milieu. On pourrait faire ça. C'est vrai, si on rajoute des portes là. J'ai envie de dépenser des portes pour ça. Des Bon, c'est que moi, j'ai beaucoup, parce que là, j'ai beaucoup. Bon, il a beaucoup joué, ça fait très longtemps. Il est une professionnelle, on peut dire. Ouais, je trouvais que. Ben, je suis pas trop une pro pour. Honnêtement, là, je floppe. Tu floppes des fois. Ok, viens, on va faire Non, on le fait à côté, comme ça, on va y aller vite. Ouais. Hey, quand on a pu. Allez, arrête. Ok, on en fait une petite et après on va améliorer. Genre. On va améliorer pour. Parce que quand ça va être trop gros, je pense que ça va plus détruire plus facilement que quand on. Ben, si c'est petit, genre, ben ça va être un petit peu plus facile, genre. Ouais. On met là, on met là. Non, j'en ai plus de blocs, c'est vrai. Donc, j'ai des fenêtres aussi. Des fenêtres qui servent complètement à rien. Non, c'est moi le dernier. Ok. Bah, j'ai des blocs super cool. Ok, on construit à l'intérieur. Ouais. Merde, j'ai raté. Attends. Tu peux supprimer. Hein. Ouais, je supprime. C'est ça. Et après, ben, comment dire, on va vous montrer comment quand on va être fusionné. Mais moi, dans ma chaîne YouTube, genre, on va faire des vidéos un petit peu plus compliquées d'habitude. Bon, on va faire des vidéos compliquées un petit peu, genre. Mais avec ma soeur, ben, avec ma soeur, on est cool. Parce qu'avec ma soeur, on est bonne, on est bon. Ben, ma soeur, c'est un professionnel, genre, tu vois. Il fait des bateaux de ouf, ma soeur, hein, je peux dire. Donc, j'ai deux blocs, là. Je sais pas c'est quoi, là. Je pourrais-tu construire... je peux faire le reste parce que j'ai beaucoup de... Ouais. Ah, j'ai des vitres. Okay. Ah non, c'est pas des vitres. Moi, j'aurais dit qu'on pourrait se protéger le contour. Ah non, attends. Non, un bloc de sable. Non, c'est moi, je veux mettre mes blocs de sable. Ok. Bon. Wesh. Ouais, là. Parfait. Et aussi, non, toi, tu conduis. Parce que là, moi, je sais pas vraiment conduire. Là, on va mettre nos moteurs en arrière. Ici. Ouais. Ici, mais là, non, ici. Non, attends. Non, on met comment? Comme ça? On le met comme ça pour que ça flotte dans l'eau. Non, faut que ça flotte dans l'eau. Non, ça soit plus rapide. Non, parce que c'est ça, faut que ça touche l'eau. Toi, tu l'as pas mis, je pense. Non, comme ça? Parfait, je pense. Ouais, c'est comme ça que j'ai mis. Bref, ça se peut que ça marche pas, notre moteur, genre. Des fois, ça va pas marcher. Ça, premièrement, ça va être le moteur qu'on va... Donc, non, mais j'ai des coffres. Ouais. Qu'est-ce qu'on pourrait... Je crois qu'on devrait mettre les petits trucs que tu disais, là. Comme un drapeau, là. Désolée, ah ouais, là. Ben, moi, j'en ai deux. On met ça dans les côtés. Et après, on met le drapeau de la fin.
Et moi, j'aurais dit qu'on mette des portes pour nous protéger et des affaires. Ouais. Parce Comme ça, que c'est une bonne c'est idée. ça. Comme j'ai des fenêtres ici, ça pourrait aussi nous aider pour protéger. Ouais, j'ai des fenêtres, moi aussi, je sais pas, ça sert à quoi. T'as combien de fenêtres? J'en ai un seul, je crois. Ok. Ouais. Parce que tu pourrais en mettre un pour finir. Un derrière? Ok, j'ai des portes. Dis-moi pas qu'est-ce qui va servir. Non, est-ce que tu pourrais enlever cette porte et moi je vais mettre la porte assez rigide. Attends, non. Où Enlève je mets cette la porte, fenêtre? parce qu'il y a cette porte. Où je mets la fenêtre? Mais tu la mets pas. Bah, après. Comme ça, tu pourrais. Ah, tu veux que j'enlève la porte? Ouais, parce que je vais en mettre une meilleure. Tu peux pas enlever la porte? Non, c'est toi. Ah. C'est Oui. toi qui Oui. C'est pas. ouais, c'est des portes assez. Non, mais je te jure, je pensais pas que c'était comme ça, là, moi. Attends. On va mettre que ça pour que ça... je pourrais mettre des canons parce que les canons vont sûrement être utiles. J'en ai que 3. T'en as que 3? Ah, ben les canons, je sais pas, ça sert à quoi, là, mais... Après, on met... Je le mets où, mon drapeau? Bon, je le mets comme ça pour qu'on protège. Et, non, mais attends, je veux mettre mon drapeau. Siège. Je veux mettre mon drapeau. Faut mettre nos sièges pour conduire. Attends, tu peux te tasser un petit peu. Non, c'est pas ça. Non, t'inquiète, c'est pour mettre le drapeau. Ok, ici je vais protéger parce que je pourrais mettre des portes plus des... Ouais, des protégés. Mais ça sert à quoi les canons? Ça sert de lancer des boules là pour, Ah oui, ça a l'air de lancer des boules pour que, tu sais, les affaires là, pour qu'on essaye de mourir, ben ça les enlève. C'est utile. Je sais pas. Je me mettre ce que je peux mettre. Cherche les portes là, c'était devant moi, mais elles sont là. Ouais, les portes et je vais mettre en avant aussi des... Non, mais j'ai des trucs qui servent à rien là. Mec, il faut mettre des trucs qui servent à rien comme ça. Ok, t'as-tu mis ta chaise ou pas? Non, toi tu conduis, je sais pas conduire d'un jeu. Je te jure, je sais pas. Je conduis. Ok, on va mettre... je pense que ça va être correct comme ça, puisque je pense qu'on est assez protégé. Sinon, si on pourrait monter, on pourrait faire... Est-ce que t'as des ballons? Parce que, en fait, quand je mets mes ballons, ben ça marche pas. Y a pas de ballon. Ok, parfait. Je me mets là. Et je dépense 2 blocs. C'est vraiment pas très beau, mais pour faire ce beau, je trouve ça cute. Mais... Ben, c'est trop difficile pour faire beau. Une chaise, je pourrais te mettre un trône pour pas que tu tombes. Ok? Ouais, mais un trône, comment? Je vais en mettre un là, et pour moi, si je tombe aussi, fait que j'en vais en avoir un. T'as 2 trônes? J'en ai 4. Ok, on commence-tu? Ouais. Yes, allez, boss. Mais, ok, parfait. Dans 3, 2, 1, go. Waouh! C'est difficile. Oh, les canons, s'il te plaît. Avance. Il faut éviter. Comme ça, on va perdre des morceaux de notre bateau, c'est vrai. On l'a oublié. Merde. Ouf. C'est pas facile. Ah, c'est vraiment pas facile. Oh non, je suis tombée direct. Ah, t'as tombé? Hein? Non, je peux tomber, sinon je serais morte. Oui. Non, merde, le feu. Oh, mais ça... Avec le feu, ça fait beau. Regarde. Ça fait stylé, le feu est derrière. Ah, désolé. J'ai fait... Non, merde. Mais non. Pourquoi t'as fait ça? Mais, gars, on va survivre jusqu'à la fin, là. Je te jure. Il faut essayer d'aller dans la fin. Je suis jamais à la fin. Si les poissons, il va nous manger direct. Ah! Il y en a qui est apparu. Merde, je savais pas. Moi-même, je savais pas. Oh, des pizzas. Oh, des pizzas et des pièces. Oui, c'est vrai. Pourquoi il y a des... Oh non, ça c'est quoi ça? C'est quoi ce truc? On a un drapeau pour dire que c'est la drapeau du feu. Attention, assis-toi sur une chaise, C'est bon, j'ai fait. T'es mort? Non. Ah! Ouais, j'ai peur. J'ai direct allé. Non! Mon moteur, je crois qu'il pue là. Non. J'ai plus à bouger. Merde. Là, son flop. Ok, protège-toi, attention, drone. Oui. Il n'y a pas de drone. Ben, c'est toi le drone. Ah oui, le drone. Le drone, j'ai dit drone, c'est ma bad. Ok. Non, on va mourir. C'est trop difficile. Mais on est quand même rendu loin, fait que c'est bien.
Ouais, c'est bien. On est rendu où en fait? Dans Dans la quel chaise, et puis là, désolé. Ça va, t'inquiète. Oh non! Le drap. Ah, Ah oui, j'ai c'est appris vrai, ça. ça c'est stylé, mais on va perdre. Non, on va pas perdre. Tiens, je suis bonne, je suis pas super. Ouais. En vrai, c'est beau quand c'est noir et qu'il y a des. Ah ouais. Ok. On va essayer d'être là. Allez. Oh, Oui, de brosse à dents. des brosses à dents pour les. Ah, il y a du. Ah, c'est quoi ça? Pourquoi il y a un géant trou? Ah non. Ah, il y a non, un trou. Non. Non, il va à l'intérieur, c'est pas. Non, il va pas à l'intérieur. Il va dans le côté. Ah ouais, ouais, comme ça. Oui. C'est la toilette. Laisse-moi faire. Non, mais c'est trop. Quoi? Je comprends rien, ça. Oh, j'ai failli Ça tomber. tue Fait Damien. que, dis Ah, tu as Ah désolé. non, non, on a failli tomber. Oui, non, on va tout perdre. Non, on est à la fin, on est à la fin, on est à la fin. On est à la fin. Wesh, c'est Minecraft ou? Oh, shit. Oh, désolé. Oh, t'as perdu tes cheveux. Oh, Je suis Saitama. Oh, attends, attends. Le trône, je suis mort. Oh non. Je suis mort. Oh non. Ok, attends. Oh, j'avance. Oh non. Oh non. Oh, Oh, j'ai gagné failli être 64. morte. Ah, j'ai gagné 64. Je peux plus Oh. contrôler, je suis morte. T'es morte? Oh, non. il reste plus rien. Il reste juste une porte. Ah, je suis morte, j'ai décidé de sauter. Oh non, Ezra, on est rendu au dernier. Oh. Ah, ça c'était bon. Ok, il faut essayer. Ah ouais, non mais je ouvre des coffres. Ouais, j'ai gagné beaucoup de ça trucs. c'est vraiment drôle. Ok, on peut ouvrir des coffres. Ouais, non, j'ai gagné 64. Maintenant, je te jure là, mais c'est une bonne partie celle-là. Ah, ça c'était drôle. Non, ça c'est la meilleure. Oui, et le J'ai dernier reçu beaucoup de coffre. choses. Le dernier coffre. Non mais c'est super cool. J'ai gagné beaucoup de trucs là. On a beaucoup de trucs nouveaux. Vas-y, on va essayer de commencer. Okay. Ouais, on commence. Est-ce qu'on fait un peu le même genre ou parce que je trouve qu'on est rendu assez loin? Ouais, on Ou, était loin, c'était cool. Non mais t'es le maire du cerveau. Hein, bon, on va faire comme si c'était normal. Donc c'était une bonne partie ça. J'ai gagné beaucoup de trucs quand j'ai gagné 64. Donc on fait quoi? Oh là là. Je sais pas, j'ai gagné beaucoup de trucs. On pourrait se faire un... Non mais ah oui, j'ai une bonne idée. Tu sais mon idée c'est de mettre des blocs le plus possible autour comme une maison genre. Comme ça ça va faire stylé. Ah, j'ai une bonne idée. J'ai une très bonne idée. Faire un truc ultra bizarre. Un truc bizarre. Faut qu'on réussisse à monter. Faut genre, juste le but là, c'est qu'on réussisse à être au final, à la finale. Ouais, parce que. Non, mais imagine ça tombe et ça perd. Ben, moi, j'aurais dit faire un petit carré, parce que comme ça, après, à l'intérieur, on pourrait mettre tout ce qu'on veut. Ah, j'ai gagné beaucoup de trucs. Et moi, j'aurais sûrement aussi juste dit. Non, continue pas, j'ai dit Georges. Non. Ok. J'ai dit non. Coupe-le. De quoi? Mais coupe-le, les boucles que t'as enlevées, t'as mis. Ok. Pam, pam, pam. Ok. Désolé. Donc il faut pas faire trop petit là, sinon. Tu vas voir. Désolé, tu vas voir. Je vais mettre. Ok, on construit à l'intérieur. Voilà. Là, c'est ça. Là, je vais construire à l'intérieur. Toi, tu vas construire le contour. Ok? Ok. Faut plus que ça soit protégeant, pas juste beau, mais plus protégeant. Ok? Ouais. Dans le sens. Bonne idée. Ah, j'ai un bloc de verre. C'est la première fois. J'en ai plus. Mais quoi? J'ai pas beaucoup de blocs, je peux dire. J'ai pas beaucoup de blocs. J'en ai plus. Non, pas comme ça, j'ai dit Georges, pas comme ça, je veux protéger. Il faut protéger. Ouais, tu peux protéger comme tu veux, mais j'aurais pas pensé comme ça. Moi, je dis qu'on met côte à côte notre... faut que ça touche, pack. Comme ça. Et là, toi, tu vas le mettre à côté. Moi, je vais mettre mes fenêtres. Merde, j'ai raté. Non, mais je sais pas, mais tu peux le mettre comme tu veux. Genre les blocs. Désolé, j'en ai pas beaucoup là.
C'est ça, je vais mettre beaucoup de chaises parce que si tu tombes, au moins toi t'aurais une petite Ouais, des chaises. protection. Faut mettre beaucoup de chaises. Des chaises autour. Si t'as plus de blocs, tu me le dis, ok? Ok. Attends. Parce que moi j'en Je ai vais mettre des beaucoup. portes. Ça va servir à quoi ça? Je suis sûre que ça va être. Non, mais il faut mettre ça autour. Ça protège aussi. Ah, je sais pas. Non, quel bloc on peut mettre? Ça sert à quoi? Hein? Sinon, on a... Oh, merde. Je sais pas comment dire, mais... J'ai des trucs différents. Non, mais j'ai des blocs qui servent à rien, genre. Je suis vraiment, genre, j'ai des blocs qui servent à rien. Par contre, je mets une chaise, non. Ça, c'est... Non. Attends. Ok, donc moi j'en mets une chaise au moi que je conduis. Fait que là, je vais mettre là. Ouais, il faut mettre beaucoup de chaises. Ok, ma soeur revient. Ok, donc, ouais. On va construire. Ma soeur fait quelque chose d'autre, qui trouve quoi mettre comme bloc. Ah, j'en ai. Ah oui, c'est vrai, j'en ai plus que d'habitude. J'en ai 2 en jour. Donc, t'as trouvé des blocs, Margaret? Ok, désolé, je fais de retour. Ah oui, j'ai une bonne idée en vrai. Ok, bon. Il faut qu'on protège aussi le niveau où on fait. C'est ça. Ouais, les niveaux les plus difficiles. Non. Faut que je dise les protège. Faut protéger. Où sont les. Ouais. Non, mais J'ai t'as oublié combien comment de ça blocs en fait? J'en ai beaucoup. Ok. On Mais- pourrait. Non, merde! Je trouve ça c'est une très bonne protection. On va dire. Fait que Ouais, là, on je vais va mettre dire. des canons ici, comme ça va se pitcher. Ouais, je regarde son bateau. Lui, il est pas tranquille, hein. Lui, son bateau, il est vraiment. Un petit peu fiche. Désolé, Ouais. là. Ok, je vais te. Ok. Là, je pourrais mettre. Des ballons vont servir à quoi? Ben, des ballons, je sais pas là, mais t'inquiète. T'inquiète, mais comment t'as fait pour mettre des ballons? Comment t'as fait pour rajouter des ballons? Ah, c'est clair. Oh, tu me dis jamais des secrets que je veux. Ok, ça, on peut appuyer quand on veut. Attends, non, j'ai une bonne idée. Mais le seul truc que j'ai, c'est des trucs qui servent à rien. Ok. Là, on a des ballons autour, ça fait qu'on peut révéler. Ok, je vais mettre tes chaises. Le tronc. Ici. Et un tronc ici. Je vais mettre beaucoup de chaises. Si tu tombes, au moins tu vas être agrippé. Parce que limite, je sais que tu vas tomber. C'est ton genre, on peut dire. Ouais. Ok, je vais mettre encore des. Non, je vais mettre des coffres comme ça. Ben, on va faire comme si c'était des coffres. Mes fenêtres. Des coffres secrets, genre. Mais comment on fait pour retourner, genre? Mais comment on fait pour retourner les blocs? Comment tu fais pour retourner des blocs? Retourner des blocs? Comment tu veux? Ah, t'appuies sur R. R? Ouais, R. Ah, merci. De rien. Attends, Ok, on pourrait mettre ça parce que ça aussi, je trouve ça c'était très utile. non, je peux pas. Ok, c'est pas très beau ce qu'on a fait, mais c'est Ouais, plus la ouais. protection qui compte, comment on protège nos choses. Tasse-toi, Georges. Je vais mettre un bloc côté. Ok. Non, les coffres, on s'en fout. Non, on va dire que c'était coffre magique, ok? Non, on s'en fout. Ok, bon, je trouve que je suis prête là. Attends. Attends. Ouais, je suis prêt. Ok, dans 3, 2, 1, go. Waouh! Ben, en vrai, les ballons, il faut beaucoup de ballons comme ça. On peut voler. oui. Ça va être cool. Et comme ça, on va pas. Mais mais si y a un truc genre un petit peu différent, genre ça va.
S'il y a... Ok, là ça commence assez bien pour l'instant. Ouais. Pas mauvais. Pourquoi le mien marche pas? Parce que le tien, tu conduis pas sur le tien. Ah ouais, c'est vrai. Attends, là, c'est un peu cata. Mais une chance, on a mis beaucoup de protection de côté. Par contre, s'il y a des tours grandes là, il y a des trucs grands, Oh, désolé. il faut Ah là, mettre, désolé, là, je suis coincée. Non, Ah, des les petits ballons. poissons sont vraiment cute. Les poissons il va manger beaucoup de trucs sur notre bateau. Mais toi, il touche pas l'eau ton truc. Porte. Wesh, c'est quoi ça? Ah oui, des c'est. notes de musique. Ah, il veut nous tuer, au fait. Oh non, on a tué beaucoup de choses en avant. Ah ouais, c'est vrai. Non, notre bateau. On n'est pas Ah non. protégé. Désolé. Oh, désolé. C'est vrai, il fallait mettre des trucs au milieu. Ouais, le bowling. Faut pas toucher les balles. C'est une bulle qui s'est affichée là, Zangan. C'était. Oh non. Ah, on est mais coincé. Raptis. Non, en fait. Oh là, ça va vraiment mal. Je suis désolée, je sais pas quoi dire. Non. On a perdu beaucoup. Sinon, il y a plus de chaise, sinon. On doit y aller le plus. Ça me fait même pas toucher. Une chance, ça a traversé. On est bientôt à la fin. Ok. Il nous reste 2 trucs et après on a fini. Non, pas 2 trucs là, mais t'inquiète. Il nous reste pas beaucoup de trucs. Ouais. Mais merde. Ah, mon moteur, il pleut, alors je peux plus conduire. Oh. Ok, on touche à rien parce que je peux plus conduire, mon moteur, il pleut. Ok, attention, ta chaise est très dangereuse et moi aussi. Oh, je perds mes cheveux. On va commencer avec que des Oh, et après, il nous reste 2 trucs. C'est pas grave. Ok, on est correct. Oh shit, on n'est pas correct en fait. Oh shit, on n'est pas correct. Oh shit. Ok, on est presque rendu à la fin. Allez, presque. Hein? Non, je suis morte. Essaie de survivre. Wesh, mais wesh. Non, je veux mourir. C'est mort. Attends, essaie de survivre. Oui, je suis encore là. Mais non, s'il te plaît, touche pas le plus de blocs. Allez. Bonne chance. Ok, je te regarde jouer. Oh my god. Ok, il ne reste pas beaucoup pour... Il nous reste 2 trucs à faire. Oh. Après, on va gagner beaucoup de... ça va que tu vas gagner? Et pourquoi il y a des trucs qui n'ont... Oh, après, ça va être le dernier truc. Là. Oh non, le dernier! Oh, le dernier, c'est un... Oh. Oh, c'est pas grave, on va essayer. J'ai gagné combien? J'ai gagné 72. On va essayer une dernière fois, ok? Oh non, il faut faire un plus gros bateau en fait. Il faut vraiment protéger, genre. Non. Continue, moi je vais essayer d'avoir beaucoup de choses. Je vais essayer des choses. Ouais, moi aussi, je vais ouvrir des coffres. Essaie de faire une boss. Ouais, t'inquiète, je vais ouvrir des coffres. Ordi. Oh, j'ai gagné des bons trucs en fait. En fait, c'est un petit peu nul. J'ai gagné un ballon, cool. J'ai gagné des ballons. Là, après, je vais ouvrir ce coffre. 13. Wow, c'était pas utile en fait. Allez, un nouveau. Là, on prend beaucoup de... Allez, un nouveau. Parfait. Là, on va essayer de faire ça une dernière fois. Si on réussit pas, tant pis. Ouais, tant pis. Bah, on va essayer dans une autre vidéo. Dans une autre vidéo. Ouais, mais j'ai beaucoup de blocs. J'ai gagné énormément. Parfait. Moi, je vais commencer. Ouais, attends, je te rejoins. On devrait mettre des pics. Comme ça, en avant, les pics vont protéger. Ouais, mais ça va se casser. Mais c'est pas grave, au moins, ça va protéger quand même notre bateau. Mais t'as des pics? Oui, c'est un pic par exemple. Attends, je... Tu sais, toi aussi, t'en as un, non? Pics? En fait, on peut pas. Pourquoi? T'en as pas? Non, c'est pas ça le problème. Ok, on va essayer de faire comme l'autre fois, parce que... Oh, j'ai énormément de blocs, en fait. Ouf. Mais il faut faire un petit... Mais con... Comme il est con. Ah, il est con, lui.
Oh non, pourquoi il est venu me déranger? Ah, génial. Bye! Instant. Bye. Dans l'équipe des mots. L'équipe mauve. Non, non, mais mets pas le ballon là, Georges. Mais oui, c'est là. Mais Après, non, tu vas mettre des faut ballons. mettre des murs. Oui. Avant. Ah oui, c'est vrai. Il faut mettre des fenêtres aussi pour voir. Ok. Donc là, j'essaie de faire un carré parce que ça, c'est plus long qu'on peut faire. Ah non, je veux pas y aller. Je m'en fous. Mais tu sais, le gars avec l'équipe mauve, il veut essayer d'avoir le plus de personnes pour l'aider à faire des bateaux. Parce qu'il sait même pas faire des bateaux. Mais tu sais, Georges, moi aussi, je construis, là. Faut que tu te dises quand toi, tu veux construire. Ouais, t'inquiète. Moi, je suis bien. Ok, moi, je peux-tu finir le contour? Non, c'est moi. Ok. Après, toi, tu fais l'intérieur. Je fais l'intérieur avec des bons briques. Oh, s'en fout, genre. Juste des blocs Juste le plus de blocs possible. Ben, Mais faut que c'est ça. le moins de blocs possible. Tasse-toi, Georges, s'il te plaît, parce que là, t'as comme de me bloquer. Ok, le moins de blocs possible. Parce qu'il faut vraiment des blocs. Pas grave, on a beaucoup de trucs. Non, j'en ai presque 100 blocs qui marchent une partie. 100 blocs dans un bloc. Pour un bloc. Oh non. C'est quoi tes 100 blocs? Ah! Ok, essaie de faire les contours parce que moi, je crois que je vais en avoir assez pour faire un contour. Ouais, à l'intérieur, moi j'en ai pas assez. Maintenant, j'ai plus de blocs. Je veux mettre mes autres blocs. Non, t'inquiète, j'ai encore des blocs. Non, c'est pas là que je voulais le mettre. On va essayer de faire le plus bon bateau. Protégé. J'essaie de faire le contour en avant. Et on va se mettre au fond le plus possible parce que j'ai remarqué que quand on se mettait au fond, il n'y avait rien. Ouais. Ben, moi je suis pas très bon pour conduire, je peux dire. Je... Ok. On doit faire encore le contour. Mais le problème... C'est plus en avant, puisqu'en arrière, on va mettre d'autres choses. Ouais. Ah, j'ai plus de blocs. J'ai pas beaucoup de blocs, moi. Je te jure, j'ai commencé, ça fait même pas longtemps. Hein. Si on avait commencé et on jouait à ce jeu, ça allait encore être plus difficile. On serait dedans, au premier coup. À chaque fois, là. On aurait rien de chance qu'on reconstruise des choses. Hein. Non, une chose que toi t'es là, parce que là, sinon j'allais être... Il serait mort direct. Il Non, serait pas capable de je serais nul. C'est vrai, j'ai plus de blocs, donc... Ok, bon, on va commencer avec ça. Là, on va faire... Non, j'ai encore des blocs. Oui, non, mais c'est pas grave, on va utiliser d'autres choses. Ok, toi aussi, tu dois conduire, pas juste moi, ok? Mais... Parce que... Non, parce que... Si moi, c'est brisé, parce que je peux plus conduire. Fait que mon affaire, je sais pas comment ça s'appelle, mon moteur est brisé. Ouais. Ben, ça veut dire que je peux plus conduire. Fait que là, je vais prendre le tien. Parce que c'est comme ça qu'il va faire que nous, on va survivre. Pas, Ouais, mais on doit... Parce que, tu sais, moi, il faut que tu mettes lui à côté parce que sinon, ce serait pas capable pour moi de... on peut mettre les ballons? Les ballons, oui, moi j'ai les ballons. J'ai beaucoup de ballons. Mais pas beaucoup là, mais la façon de parler, ouais. J'en ai 2 ballons, fait que... J'en ai 3. Ok, t'en as 3? Ouais. J'ai des blocs aussi. Ok, on en met un là, un là. Ben là, tu peux les mettre tes 3. Quoi? Ouais, le 3. 3 Où sont les ballons? Ils sont là. Essaie de mettre des petites protections. J'en ai que 2 maintenant. Donc, ici et ici. Ah, donc, on fait... C'est bon, j'ai mis les ballons. T'as pas d'autres ballons, t'es sûr? T'as mis tes 3, parfait.
Moi, je vais mettre ma petite protection, ma fenêtre ici. Ça sert à quoi ce bloc Ah, il y a quelqu'un avec un hélicoptère? Il a construit un hélicoptère. Non, ben il y en a qui genre... Il y a déjà un mode d'hélicoptère, fait que ça fait que c'est... Mais c'est fou, c'est très bizarre, c'est vraiment bizarre d'avoir un hélicoptère. Ok, parfait, là, je suis désolée, mais moi, j'ai fait très ça, très portrait. Mais enlève je peux pas mettre mon moteur. Je peux pas mettre ma chaise pour conduire. Enlève la trône. Voilà. Bon, bam, je le mets. Ah, c'est vrai. J'ai oublié. J'ai écouté Ok, donc on peut conduire. Pas de suite, oui. Ah ouais, non, il faut vraiment gaspiller nos blocs en fait. T'as encore des blocs? Qu'est-ce que attends, mon petit pic en avant. j'ai encore des blocs là, mais... Non, mais les pics en avant, comment on peut les mettre? Tu crois vraiment qu'on peut mettre des pics? T'inquiète. Je sais bien qu'est-ce que je fais. Un petit pic, là. Bon, ça rend pas rien, mon petit pic, là, mais bon. Ouais, Ça fait la ça sert à job. rien. On va dire que ça fait la job, ok? Ouais. Ok, ça, je crois. Quoi, ton petit pic? Si on Ton petit meurt, pic est où? on pourrait monter ici. Fait que là, ça va servir à quelque chose. Et il y en a un deuxième. Fait que, ok. Ça, c'est pour monter. Fait qu'on pourrait juste faire ça. Oui. Merde. Je connais encore Oh non, qu'est-ce qui connecté. est arrivé? Pourquoi moi aussi ça m'a fait ça? Ah, c'est bizarre. Je sais pas, mes blocs, c'est encore à enlever aussi. Ah ben, on a un problème. Ok, on va être correct, on est capable de se reconnecter. On va faire comme si on était correct là, mais... ouais, c'est bien. Donc tu me rejoins. Comment tu fais pour que je t'invite? Ah, ok, je suis correct. Oh non, faut recommencer notre bateau? Ouais. On était vraiment recommencer. C'est jaune. Ah, moi je suis bleu, je suis bleu. Merde, je suis bleu moi. Ok, ça va. Je pourrais... Moi je suis bleu, ok? Wesh, ouais. Non mais il y a une personne là. Il y a une personne qui l'a fait une tour. Ok, ok, on va recommencer. Oh, le bateau en avant. Et le bateau. Ok, Oh, ok. la tour c'est pour l'hélicoptère. Quand même, où il a reçu ces briques-là? Mais... Ah, je suis sûre qu'il a... Ok, bon. Qu'il a obtenu d'un truc légendaire. Là, on parle de petits bateaux cheap, là. Encore, faut recommencer notre bateau. Ouais, bon. On a fait... Okay, gaspille tous tes blocs et moi, je fais les trucs les plus... genre... Comment dire? Mais ça... Non, mais il faut mettre des blocs, il faut... Mais pourquoi? Vite, il faut le faire vite. Pourquoi? Parce que... je t'attends pas perdre encore beaucoup de temps pour reconstruire mon bateau. En plus, on l'a fait... ça a pris du temps à faire ça, là. Ça... Non, t'inquiète. Oh, okay. Est-ce qu'on peut mettre direct les ballons? Non, n'oublie pas, faut mettre des murs. Ok, c'est bon. J'avoue un bug qu'elle dit dans les yeux. Mais je sais pas, j'ai mis des blocs, et après, un moment, ça fait... quitter. Quoi? Mais pourquoi quitter? J'en ai juste fait nos bateaux, c'était pas pour rien. Et c'est pour rien. Ok, là, faut vraiment qu'on réussisse, ok? Ouais, en Russie, genre. Parce que sinon, on perd tout. On va perdre. Donc, je vais reconstruire. Je vais faire un truc bizarre, là. Traitez pas ma construction. Ne jugez pas. Ne jugez pas. Je fais moi-même un truc bizarre. Que je sais même pas qu'est-ce que je fais. Et que je vais... Merde, non. J'ai fait une tour pour les ballons, mais que j'arrive pas à mettre. Je fais ça, et je fais au milieu. Oh, voilà, j'ai fait ma tour, hein. Ah oui, c'est vrai. Et après, je vais mettre les ballons. Oh
my god, t'as fait ça cute! C'est beau! Si on avait mis une porte, ça serait plus cool. Ben là, attends là, je trouve ça vraiment cute ce que t'as fait là. Moi, je vais essayer de faire ça de Ordinaire. mon côté. Un ballon. Et un ballon. Et un ballon. Non. Bam. Avec des ballons, ça fait encore plus cool. Ah, ça fait royaume. C'est vrai? Ouais. Non mais je sais pas, j'ai construit un truc au hasard et après. En fait, c'est bon, hein. Voilà. Bref, tu mets tes... T'en as combien de ballons? J'en ai 2. Ah, donc tu les mets dans les côtés qui restent. Genre, un ici. Okay, et là, ici. on fait ça parce qu'on veut que ça fasse. Attends. Pour ça là, ça va être un petit peu plus difficile là, mais ça va, t'inquiète, on va être bien. Quoi? J'ai beaucoup de trucs en fait. Ah ouais, j'ai beaucoup de trucs. Ok, parfait. T'as-tu une dernière fenêtre? Parce que moi, j'ai une dernière fenêtre. Ouais, j'ai une dernière fenêtre. Je la mets, moi. Ah non, je l'ai pas, moi. Moi, J'ai j'en pas ai. de dernière. Ok. T'as d'autres blocs comme ça, parce que moi, j'en ai qu'un seul. Comme ça. Il m'en reste. Il m'en reste combien pour toi? Oh, moi, il m'en reste pas beaucoup. Combien? Moi, il m'en reste. Oh, il m'en reste 0. Ouais, t'inquiète pas. J'ai mis mon dernier qui reste. Ah, c'est beau en vrai, hein. Oh, je trouve ça vraiment cute ce qu'on a fait là. Ah, c'est cute. Non, mais mets tes ballons derrière. Attends. Mets tes ballons derrière. Ah, ici. Tu veux que je mette où mon ballon? Non, attends. Non, merde. Non, mais c'est correct, je sais c'est où là. Ouais, t'inquiète. Construire. En vrai, c'est beau avec les trucs métal que t'as mis. Thanks. Ok, bon, bref. Là, on fait ça vraiment cute, je trouve ça vraiment wow. Ah ouais. Euh, J'ai construit un truc qui fait beau. ok, bon, j'en ai plus. Ok, les petits ballons, là, il manque les mettre les petits ballons. Donc, mets tes ballons n'importe où. Au moins un truc beau, genre. Bon, on va Dans les mettre côtés, ça. les côtés. Dans les côtés, c'est mieux. Ah, c'est pas grave, là, ça va, c'est beau. Attends, je vais les gonfler. Toi, tu peux. Moi, Non, c'est moi, je les gonfle. Ouais, c'est bon. J'ai gonflé le verre. ok, là, on va mettre nos moteurs parce que. Ouais, on met les moteurs. Attends, les moteurs. Ah, c'est bon, je l'ai. Mais pourquoi on n'a pas beaucoup de moteurs, nous? On a Ok, que là, deux. on met nos chaises. Moi, je les mets au niveau où moi je suis. Toi, tu conduis en même temps que moi, ok? On conduit en même temps, ok? Et tu le mets à côté. Mets à côté de la... Ok, non, non, pas là. Non, mais à côté de la vitre. Non. Comme moi. Non, au milieu, on va mettre... Le roi... Le crâne. Okay. Le trône. Donc, là, ah non, attends. Non, pas tout de suite. Bam. Après, on pourrait... Je le remets comme ça. Comme ça va être beau. En vrai, c'est beau en vrai, hein. En vrai, je regrette pas, hein. Ah, bon, ouais, c'est ça, finalement, je suis comme... finalement, ce qu'on a fait, c'est cute, là, tu sais. Ouais, vas-y. Conduis, go. Attends. 3. Non, moi, je suis pas prête, là. On est vraiment pas prêts. T'as-tu mis du feu? Ok. Ouais, j'ai mis du feu. Avant, pour savoir si on a tout mis, on va mettre les petits canons parce que moi, au cas où, on pourrait... Non, mais attends, attends, je veux dire un truc. Est-ce que t'as un drapeau? Je pense. Oui. Non, mais juste que un seul, genre, où que je vais le mettre, tu vas le mettre de l'autre sens. Ok. Attends, je vais voir si j'ai un drapeau. Tu le mets là, mais de l'autre côté. Genre, d'à côté. L'autre côté, genre. Ça, c'est beau, ça va faire comme un royaume, là. Mets-le à côté. Genre, à côté, genre. Non, j'en ai pas, désolé, je pense.
T'en as pas? Non. J'en avais un, mais je crois que j'en ai plus. Pourquoi? Je sais pas. Bizarre. C'est tout. Ah, Bon, tu sais, on va mettre ça pour nous protéger. T'as-tu un ce que j'ai? non. Enfin. On a des trucs qu'on n'a pas en fait. Est-ce que t'en as? Attends, je veux voir si j'en ai. Bon, si quelqu'un Ah ouais, tombe, j'en ai. en avant, on va avoir des chaises, ok, en avant, parce que... Non, j'en ai pas. Même non, mais c'est pas. Bon. Ok, on est-tu prêt? Ouais, je crois que je suis prêt. Ok, moi aussi. Dans 3, 2, 1, go! Allez, tourne! Mais où? Ah non, c'est l'autre sens, mon gars. Tourne! Non. Voilà. Ah, j'avance. Moi, j'avance. Toi, tu tournes et moi, j'avance. Ok. Allez, on va gagner. Allez, pas beaucoup. Il y a des gens là qui a plein d'équipes en fait. L'autre côté. J'essaye ou j'arrive pas? Voilà. Oh, peut-être. Pourquoi t'appuies? Où? Vous t'appuyez quoi? Faut pas appuyer. Ah, t'inquiète. Allez. On est. Ok, là, on est vraiment bien, là. Là, on Ouais, est on est bien. bien, on est bien. Phew. Allez, faut pas. Allez. Enfin, il est beau notre bateau. Voilà. Oh bien, j'allais dire on l'a pas détruit, mais on va le détruire. Mais c'est quoi ces éclairs? Ils sont là pour qu'on meure. Mais ça va pas, on va pas réussir. Ouais. Non, allez! Pour un bateau. Ah non, j'en ai plus de moteur. Ah, c'est T'inquiète. toi? Attends. Non, merde. Non, c'est toi! Mais j'en ai ma cire. Mais pourquoi t'es sorti? Mais je sais pas, j'ai sauté pour que Ah j'y bon, aille. tant pis, je vais essayer de continuer. Ouais, attends. Est-ce que tu peux me regarder? Ou pas? Comment on le regarde? Ah Je ouais. sais pas. Allez, t'es comment? Tu peux plus conduire? Ah, tu peux plus conduire. Ah, est-ce que tu peux me regarder? Tu peux pas? Ah ouais, mais tant pis. Mais attends. Bon, attends, je crois que je vais avoir bientôt fini. Est-ce que vous me voyez? De mon niveau? Bon, voilà. Ouais. Oui, je saute. Pourquoi tu sautes? Comment tu peux? Mais je comprends rien. Mais on va. Est-ce que j'ai le droit de construire? Ah ouais, je peux construire quand t'es pas là. Ah, c'est trop cool. Donc on va faire. Je veux refaire le même mode, ok? Le même et avec. Donc on le met proche. Voilà. Et voilà. Et voilà. T'es mort? Non. Ouais, désolé là. Mais... donc aussi. Oh. Ouais. Allez. Merde, j'ai raté. Qu'est-ce que je fais? Oh. Merde. Ok, donc je fais ça. Je fais ça. Non mais je sais pas, mais... T'es mort? Non. Mais c'est difficile, genre. Je Tu suis joues? pas encore morte. Genre. Attends, je sais pas si vous voyez, mais genre, je suis presque à la fin. Non, on ne voit pas. Désolé. Non, mais sur les... Ça allait quoi? Ici, sur le côté...
On ne veut Ah mais je suis à la fin, il veut pas me laisser. Non mais je sais pas, mais le jeu veut vraiment qu'on meure, genre. On est silence là. C'est facile. C'est pas facile. Bon, on va essayer de... Mais où sont mes fenêtres? Ouais, ils sont là. Aussi, après je vais faire le mode. Ah, les bateaux... Non, les ballons. Ouais. Je sais pas, j'ai 3 ballons. Oh, je suis même pas morte encore. Fait que... J'ai refait le même mode. Et après, toi, tu vas le reproduire beaucoup de fois. Attends, avant, moi je fais le bateau là en ce moment. Ouais, comment je suis pas morte? Vous avez pas vu comment je suis détruite? Non. Désolée, je sais, vous me voyez pas, mais Ouais, bon, c'est pas grave. Non, mais j'ai vu son oh, je suis ordinateur. morte! J'étais comme à la fin! Oh, bon, c'est pas grave. Oh. Bon, moi, je dois vous laisser. Je vous dis bye! Bye!